Welcome to Nagaland TV. Sab manu ke Nagaland TV te swagat kore. Hello and welcome to Nagaland TV. Let's look at the top stories for now. Aru bhai, etu na, Kohima te outlet charta ase. Kohima te Aero Bio Liquid tu outlet charta ase. Ekta tu hoile Upper, duita tu hoile Upper Midland te ase. Dukan la nam tu Agro Biotech aro ekta tu hoile Naga Oriental Bloom. Etu duita te pai ase. Aro KMC office laga samne te pan dukan te bi pai ase. Etu dukan la nam tu pahori jaise. Aro Officers Hill te bi ekta te ration dukan te pai ase. Thank you. Etu any toilet te dibo pare. Hoi, any toilet te. 70 hours rakhi dise koile tai neutralize kuri dibo. Etu tu gun tu hari jabo. Aro color bi neutralize kuri dibo. Pani color he hoi jabo. Hoile bi etu rakhi kene 70 hours narakhia time te Harpic, toilet cleaner etu khan cholai dise koile bacteria ase, etu mori jai. Etu para etu dise koile 70 hours to jina hoile bi rakhibo lage. Okay, I'm Lanusunla Longkumer, the administrator of KMC. Aji mohan itu Aero Bio aru Green Brand wards khan sob ke mati kena distribute kurishe. Itu initiative taken by the Department of Municipal Affairs and Urban Development khan para milai kena lua ase. Enia hoina itu sob 19 wards of Kohima ke dishe. Mainly itu duita tu is both are environmental friendly saman ase, so it will not harm the environment also, aru it will mitigate our problem of our endless problem, especially Kohima te hilly terrain te mohan cesspool khan bi matile bi kam nokora hoi jai, napara hoi jai. Etu karne itu mitigate kuribo karne itu aji distribute kuri dishe sob wards ke. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.